i na nos konferensha di prensa pa awe 26 di mei di aña 2026. Tópiko di e konferensia aki ta e kampaña Mi Motibu pa Sirbi Mi Pais. Awe huntu ku nos komo orador nos tin Minister di Hustisia señor Shalton Hato, Hefe suplente di Kuerpo Polisial Kòrsou Albert Sambo, Direktor suplente di SDKK Anthony Hasselmeijer i Hefe di Departamentu di Represhon, Logístika i Mantenshon di Brandweer Kòrsou Elroy Obispo. Mi ta pasa palabra pa Minister Hato. Danki Veda, felis meinta, un felis djamars na tur esnan ku ta sigui nos. Bon bini tambe na prensa. Awe nos ta lansa e kampaña Mi Motibu pa Sirbi Mi Pais, kaminda ku tres organisashon den Ministerio di Hustisia, esta Kuerpo Polisial Kòrsou, Brandweer Kòrsou i tambe SDKK a uni forsa pa asina i por bai reklutá personal den nos komunidat. Ta trata kinanan di personal hóben, pues nos hóbennan pa asina i por kuminsá ku e estudionan di pa bira polis aspirante, dos pa bira aspirante di personal di seguridat, pero tambe pa bira aspirante di bombero. Nos a uni forsa dikon pa un par di motibu, primeramente pasobra nos ta un ministerio, p'esei nos ke sali tambe komo un ministerio, esta Ministerio di Hustisia. Di dos, naturalmente esei e ta yuda ku baha e gastunan mirando ku tres organisashon ta uni ku e mesun meta, esta reklutá mas personal i alabes tambe mirando e echo ku tur e tres organisashon uniformánan aki tin e mesun reto ku ta falta di personal pero tambe e reto di enbehesementu ku nos tin aktualmente den diferente organisashon den Ministerio di Hustisia pero muy prinsipal tambe e tres organisashonnan aki. I p'esei ta hopi importante pa nos por kuminsá reklutá agresivamente i yena e aparato ku mas personal. Diferente desaroyo andando den Ministerio di di Hustisia sigur riba e tereno di digitalisashon i tambe outomatisashon, pero semper bai nos ta keda tene kuenta si ku den Ministerio di Hustisia e trabou ku ta importante, e trabou ku komunidat ta verwagt di nos ta un trabou di e hende i kaminda ku e hende ta sentral. P'esei, for di dia 30 di mei aki nos ta start mesora ku e kampaña aki, kaminda ku ta bai tin un evento en grande. Nos ta bai tin diferente evento, un ku ta hopi importante ta ku ta bai invitá esnan interesá pa forma parti di e famia di hustisia pa bini i bin solisitá. Nos ta bai tin personal na e eventonan para kla ku kòmpiuter i e otro fasilidatnan ku tin mester pa asina por yuda i duna un man na esnan ku ke solisitá. Esei ta unu. Alabes nos ta bai tin diferente otro evento, por ehèmpel por menshoná Punda Vibes Kaminda ku komo Ministerio di Hustisia sigur e tres organisashonnan aki ta bay ta hopi visibel pa asina di un forma agresivo nos reklutá mas personal. Banda di esei tambe nos ta bay tin un evento di bootcamp, un evento tambe deportivo kaminda ku bo ta kuminsá haña e feeling kon ta traha na e tres organisashonnan aki. Nos ta bai tin tambe e dianan òf e simannan kaminda ku e tèstnan ta bai tuma lugá di un forma tòg mas mas no mas kòrtiku pero di di un den un periodo mas kòrtiku. Hopi hende a eksperensiá últimamente ora ku bo solisitá pa un dje organisashonnan aki ku e proseso di solisitut ta dura entre unu i un aña i mei. Nos a sabi e ora ei na hasi e periodo aki aun mas kòrtiku, ya asina ei na un forma mas lihé nos lo por bai over na reklutá. Pa ku esaki e ora ei mesora mi ta pasa palabra bèk pa Vida pa asina ei por sigui duna mas informashon di tokante di e kampaña, pero alabes tambe tokante di e eksigensianan pa asina e por solisitá i bira sea polis òf bombero òf personal di seguridat den SDKK. Den otro palabra, oportunidat tin, sigur na esnan ku ke, pues Un invitashon na tur esnan ku ta deseá di forma parti di Ministerio di Hustisia pa apliká. E vakaturanan ya a habri kaba, pues nos tin nos website di Hustisia, Trabou den de Hustisia òf hustisia punto ccw, einan kaba tur e informashonnan t'ei. Danki, Minister Hato. Nos a sigui pa e siguiente orador, ku ta hefe suplente di Kuerpo Polisial Kòrsou, señor Albert Sambo. Felis dia na tur esnan ku ta sigui e rueda di prensa aki. Sin ke kai den muchu ripitishon di loke ya Minister a indiká kaba mi ta pará akinan ku hopi entusiasmo pasobra nos a uni forsa komo servisionan den hustisia i sabiendo komo servisionan ku ta traha estrechamente huntu ku otro, nos sa e retonan i nesesidatnan ku nos kada un tin. I no tin nada mas dushi ku ora nos tres i otro organisashonnan ku ta traha huntu uni forsa pa nos por hasi loke nos mester hasi. E di dos motibu ku mi ta pará hopi kontentu i satisfecho akinan ta ku nos ta hasiendo e yamada di e manera ku mester ta. Mi ta kere fei binti 23 minister a duna e permit pa nos komo organisashonnan por a reklutá persona, pero mi ta kere e manera ku nos a bin ta propagá no tur ora tabata e mesun atraktivo pa e grupo di hende ku nos ta fiha riba dje. Ta p'esei nos sa awor aki ku e kampaña aki lo bai ta di un forma ku e le bai laga nos bisa mishi sigur ku e grupo ku nos ta focus riba dje. I papiando di e yamada aki mi ke indiká ku ora bo nos nos esunnan ku nos ke mishi kuné eigenlik ku nos ke yega na dje ta esunnan ku ta sinti ku nan ke sirbi nan pais pa hasi un diferensia, pa kontribuí na siguridat di Kòrsou, pa forma parti di algu mas grandi ku ta e sektor di hustisia i tambe den e proseso naturalmente krea un futuro pa bo mes. Dikon bira polis? Polis, e trabou di polis ta mas ku un simpel trabou. E ta un trabou ku ta representá disiplina, honor i rèspèt. Bo ta protehá i duna seguridat na bo komunidat. Manera mi a bisa kaba, e ta duna bo oportunidat pa krese personalmente tambe, pasobra ta un karera ku lo na bo hopi satisfakshon i hopi oportunidat tambe durante bo añanan di servisio. I naturalmente, manera mi a bisa kaba, bo ta sirbi bo pais i di un manera ku orguyo. I e disiplina, e honor i e trabou ta elementonan ku ta stimulá liderazgo serka bo mes tambe, pero liderazgo den bo komunidat di un òf otro forma. Oportunidatnan di krese den polis, pero tambe oportunidatnan pa diferente tipo di funshonnan den polis tambe. Naturalmente bo promé añanan nos ta focus riba e parti di patruyahe i duna servisio mas general, pero bo por krese tambe yegando na funshonnan forensiko, funshonnan den tráfiko, funshonnan ku tin di aber riba terenonan di investigashon kaminda bo ta touch e parti di inteligensia, e parti digital, e parti di teknologia i tambe e parti di investigashonnan finansiero. Tambe tin diferente otro tipo di unidat speshalnan ku tambe bo por krese den dje. Pues ta un trabou, un oportunidat hopi diversifiká, una bes bo drenta bo tin un mundu bo dilanti pa bo desaroyá i kana den e organisashon. Benefisionan Naturalmente bo tin bo benefisionan laboral i bo siguridat sosial, bo entrenamentu ku ta kontinuo den e organisashon, no solamente ora bo drenta pero durante di añanan tambe bo tin ku keda mantené bo abilidatnan i tambe desaroyá bo konosementu pa por sigui krese den e organisashon. I tambe bo ta kontribuí na kalidat di e aparato hudisial i na hustisia en partikular. Nos meta komo organisashon, nos ke hasi un yamada riba e generashon manera minister bisa kaba un generashon nobo. Naturalmente nos no ke deskartá niun hende, pero ta un realidat si ku e servisio ta pasando den su proseso di envehesimentu i por lo tanto nos ta buskando hóbennan ku hopi entusiasmo pa asina nos por rehubenesé e aparato. No solamente nos naturalmente, pero e kadena den su totalidat. I naturalmente nos ke konstantemente i kontinuamente Yega na e kantidat di hende nesesario pa e kuerpo por kumpli ku su tarea i su metanan. Den e kampaña aki tambe nos ke touch ku bo yamada berdadero. Un aspekto ku nos no ta para ketu sufisiente na dje i durante di añanan aki no a para ketu sufisiente na dje, anto mi ta imaginá mi ku desaroyonan den komunidat ta buta hende pensa ku esaki a bai pèrdí, ta si ku e trabou ta keda un trabou kaminda bo ta sinti un yamada. Anto ta esei ta e parti ku nos ke touch riba dje ku e kampaña agresivo aki i un kampaña ku nos sa ku e manera ku e ta hinká den otro lo yega na e grupo di hóbennan ku nos ke aserká. Ki tipo di hende nos ta buska? Nos no ta buska hende perfekto. Nos no ta buska perfekshon. Nos ta buska sí hende ku tin karakter, disiplina i deseo pa sirbi, pa asina bo por desaroyá den e trayekto i krese. Esei ta e tipo di hendenan ku ta buska. Si bo tin esei, apliká pa nos i nos mes ta hasi sobrá. Kiko ta e kosnan ku bo mester tin pa bo por solisitá pa polis? Naturalmente bo mester tin e nashonalidat hulandes, bo mester tin por lo ménos diesshete aña di edat, e diploma mínimo di VSBO TKL, tambe ta asina ku mirando ku e opleiding di polis ta un opleiding riba nivou di SBO dri, hendenan ku tin SBO twee tambe tin e posibilidat pa solisitá. Naturalmente bo kondukta mester ta bon, nos lo hasi laga nos bisa diferente investigashon pa nos wak ku bo tin bon kondukta pasobra naturalmente e trabou ta eksigí si ku bo ta un persona íntegro i kapas den e den e komunidat aki. I bo mester tin un bo mester tin un hende ku bon di salú tambe, un hende ku físikamente, mentalmente ta bon di salú pa asina bo por kumpli ku e laga nos bisa e rigornan di e trabou. Bo mester tin rijbewijs B of si bo no tin esey, en todo caso den opleiding nos lo sòru pa bo tin, nos lo sòru pa bo pasa esey pa bo por sak'é den e añanan ku e opleiding ta dura pa asina bo por sali kompleto. Anto bo altura minimo di un setenta pa hende hòmber i un seis ocho pa hende muhé. Esey ta e eksigensianan pa e trabou of pa bo solisitá pa polis. Danki. Danki señor Sambo. Mi ta pasa palabra pa direktor suplente di SDKK señor Anthony Hasselmeijer. Bon dia tur presente. SDKK tambe a join su mes intensivamente ku e kolaborashon di e tres unidatnan aki pa nos ban yega na personanan ku ta interesá den e tipo di trabou aki. E trabou di gevangen bewaarder i e trabou di trahadó di seguridat. Laga mi duna un spesifikashon hopi duidelik si Pasobra ora nos tende SDKK, tur hende ta pensa riba wardadó di prezu, gevangenbewaarder. Aktualmente nos ta yama nan penitenciar inrichtingswerker. Pero esei mi ke mi kier a trese hopi duidelik ku nos ta en buska di agentenan di seguridat, beveiligingsmedewerker, ke menti kaminda bo ta bai traha bou di e poot spesifikamente di seguridat. Ta riba esei nos ta focus na e momentunan aki. Ora nos yega na e parti ei nos nos ke mi ke elaborá hopi duidelik kiko e parti di seguridat ta enserá den SDKK. Nos tin e parti seguridat interno i tin e parti seguridat eksterno. E agentenan di seguridat interno ta esunnan paden di muraya ku ta sòru pa e seguridat na diferente di nos departamentunan interno. E problema ku e papia di e seguridat eksterno ta esunnan ku ta pafó di muraya òf otro proyektonan ku nos tin pafó di gevangenis, SDKK, ku nos mester beveiligingsbeambtenan pa hou toezicht riba e totalidat. Den e parti di interno nos tin un gru awor ku nos ta volop bezig ku e parti di resosialisashon. E parti di resosialisashon ku ta masha masha di vital importansha pa e organisashon. Esei tambe ta bira parti di e tarea di agentenan di seguridat. Ke men di kaminda na tur e werkplaatsennan i opleidingslokalenan nan ta visibel pa nan tene toezicht pa hinter e parti ei kana bon den e kuadro ei. Exigencianan di vakatura, serka nos e exigencianan di vakatura ta varia bastante. Nos ta kuminsá ku for di ora bo tin 21 aña òf mas bo por solisitá. Nos no ta para na e parti di e eksigensha maksimal, simplemente bo ta solisitá, anto a base di e prosedura nos ta yega na lokual ku nos ke den e personanan ku nos ta interesá pa tin den nos instituto. Nos ta papia tantu persona maskulino komo femenino. Tur dos por solisitá. Nashonalidat, mester hulandes, e mínimo diploma ku nos ta eksigí ku ta PKL, lógikamente bo tin mas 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 tantu tambe e ta e ta bon bini. Bon dominio di idiomanan, tantu papiamentu, hulandes, spañó, ingles, pasobra bo a sa den e parti di detenshon bo tin tomaka ku tur tipo di hendenan ku ta ku ta abla un tipo di idioma. E ta un trabou di warda i fleksibel. Ke men guarda mi ta papia di tres shift di kontinuidat, dag, avond, nacht, ku ta lo bisa shete pa tres, tres pa djesun, djesun pa shete, pero e ora mi ta papia di fleksibel ke men bo por ta ingedeeld den un sierto post ku tòg wèl, mi duna por ehèmpel un post di kushina ku ta habri for di seis or di meinta, bo mester ta ei for di seis or di meinta pa laborá ocho ora. Bo mester ta íntegro i di bon komportashon. E parti di e verklaring omtrent gedrag, esei ta algu masha masha importante mes, ta simplemente pa nos por wak si bo no tabatin den bon komi aanmerking ku e departamento di of algu hudisial, anto yori bo ta pasa pa e siguiente bueltanan. E buelta ultimo ku na momento ku bo solisitá, tambe tin henter un trayekto ku bo tin ku pasa den dje, ku ta e trayekto, promé nos ta kuminsá ku e brief van selectie, nos ta bai den e parti físiko, ku ta di importansha, e ta algu ku hopi hende ta keha bashá ora nan pas'é, pero e ta di importansha pa e trabou. E tèst di hulandes tambe bo ta pas'el riba mesun dia ku bo hasi e parti físiko. Despues djei, si tur kos ta bon, bo ta sigui pa e parti di e tèst sikológiko. Anto esaki ta bai un tiki mas dip ku a parti di e VOG, esei ta nos ta bai riba e parti di antecedentenonderzoek pa ègt wak si en bèrdat bo ta e persona a anke bo a sali positif pa e parti di VOG. Den e kuadro aki kisas tòg wèl Bo tin, bo, bo ta ligá ku algu negativo, pero den e VOG no se por a konstat'é. Si ta parti e tèst médiko, si ta mas na final, anto despues djei bo por drenta e opleiding. E opleiding ta un opleiding ku lo dura maksimal un aña. Nos a kambia e sistema di opleiding awor ki tambe bo no ta sinta mayor parti di opleiding den klas, Pero bo ta simple sinta simplemente sinta kuater luna riba e parti teorétiko, despues dje e ta bin e ta bira werkend leren. Ke bin un parti na e opleidingsinstituut, anto e parti ku bo ta bini ègt den e organisashon mes bin snuffel. Dikon nos a kambi'el? Pasobra nos a konstatá ora bo laga e hende keda sinta hopi riba e parti teorétiko, anto despues bo bini e parti práktiko, e no ta sluit aan fásil di tur lokual ku el a siña Den opleiding anto ora el a bin riba e werkveld. P'esei bo ta bo ta bai un periode siña bini veld, haña bo parti teoret bo parti práktiko, anto pa bo sa yorit kon bo ta sigui den e organisashon. Ke men ke esei mi ke bisa tur hóben òf hóben adultonan ku ta interesá, shownan solisitá libremente, tin trabou pa bo, Pasobra ku SDKK nos mester di bastante trahadó. Nos ta en buska di kuarenta trahadó di seguridat, 20 den nos planning lo drenta e aña aki 2026 i e otro 20 nan lo drenta komienso di 2027. Danki. Danki señor Hasselmeyer. Por ultimo nos ta pasa palabra pa hefe di Departamento di Represion, Logistica y Mantencion di Brandweer Kòrsou, señor Elroy Obispo. Masha danki. Felis dia nos siguidónan, felis dia na prensa tambe. Ta un honor i plaser pa por forma parti di e grupo aki di Ministerio di Hustisia i tambe presentá e parti di Brandweer. Awe mi focus lo ta riba e bomberonan ku nos ta bai adkerí pa e servisio di Brandweer. E intencion ta pa nos bai adkerí diesinku bombero. Mi promé focus lo cuminsá na e exigencianan pa solicitá. Pa bo por solicitá y bini a remarke pa e funcion hulpverlener, aspirant hulpverlener, na Brandweer Kòrsou, bo mester tin Mínimo diploma VSBO PKL òf ekivalente. Tambe bo mester tin mínimo 18 pa 35 aña. Nos focus ta tòg pa wak e hóben, hóben adulto, komo ku e trabou di bombero ta un trabou hopi pisá i peligroso. I bo mester tin nashonalidat hulandes, mesun kos ku mi otro koleganan. Anto rijbewijs B tambe. Na momento ku bo drenta servisio, Anto bo pasa e tres añanan di les pa bo bira bombero, dos aña i algu. Despues nos lo sòru, nos mes lo sòru komo servisio pa bo haña rijbewijs C, rijbewijs D i mas despues rijbewijs E tambe. Kiko ta rekerí di bo? Ta rekerí pa bo ta un persona mentalmente hopi fuerte. E trabou di bombero manera mi a indiká kaba, e trabou ta un trabou di peliger, e trabou ta un trabou hopi pisá. Esei ta eksigí tambe ku mentalmente bo ta fuerte. Fuerte pa tur e kosnan ku bo ta eksperenshá hasiendo e trabou. Pero mi por bisa bosnan ku dor di forma parti di un tim, anto ku bo tin abilidat pa traha huntu, esaki sigur sigur e ta fásil pa bo pasa den. Bo mester ta físikamente fuerte tambe, mi a indiká anteriormente kaba ku e trabou ta pisá. Manera bo san sa ku laga bisa unda ku bo bira na Kòrsou aki e leinan labor ta protehá tur trahadó. Si ta nifiká tambe ku un persona no tin mag hisa mas ku 23 kilo, e no tin mag traha den mas kayente ku 50 grado Celsius, e no tin mag traha riba altura, pero netamente eseinan ta e trabou di brandweer Kòrsou, di un bombero. En p'esei tambe nos ta tèst e parti físiko di tur persona ku apliká pa e funshon. Anto tambe natural bo mester tin abilidat pa komuniká na papiamentu, hulandes i ingles. Komuniká dikon pasobra nos ta sirbi, nos ta sirbi nos pueblo. Parti importante tambe mesun kos ku mi dos otro koleganan, tur persona ku apliká nos ta hopi altu den nos organisashon pa bo ta íntegro. Nan mi pasa riba nos prosedura di solisitut. Nos ta kuminsá semper bai ku e tèst di kondishon. Dikon e tèst di kondishon? Henter mi verhaal, liña kòrá den mi verhaal, ta ku e funshon ta un funshon pisá. Men p'esei tambe netamente nos ta kuminsá ku e tèst di kondishon, e tèst físiko i di abilidat. Tèst di abilidat ta enserá ku bo ta ágil, den e sentido ku bo por subi, bula, ba, bùk, hisa pisá, lora rondó di kos, keseinan. Test di landamentu tambe nos ta hasi. Ta importante ku un persona por landa, e por hasi e ehersisionan di landamentu. No ta eksigí un diploma, mi tin ku bisa. Na momentu ku bo drenta atrobe nos ta sòru pa bo haña e diplomanan nesesario. Test di altura i klaustrofobia. Bombero ta traha riba altura, bombero ta traha den kompartimentonan será pegá kaminda bo por haña un tiki vrees, un tiki miedu di klaustrofobia. Nos lo hasi entrevista di trabou, tèst psikológiko, e tèst médiko tambe mi ke para un ratu asina riba dje. E tèst médiko ta konsistí di tèst normal manera tur hende ta pasa promé ku drenta servisio, pero tambe un tiki mas pisá pasobra e trabou ta poko mas pisá. Banda dje esei nos ta hasi tèst di pulmon tambe pasobra e bombero ta bisti su gelaatstuk, e aparatonan pa protegé ora e ta hasi un inzet, su trabou den kandela. Nos ta wak tambe parti di VOG, anto wak ku e persona ta un persona bèrdat ku lo por hasi e funshon, ta íntegro anto ku no a bin den problema ku hustisia. Dikon traha pa Brandweer Kòrsou? Traha pa Brandweer Kòrsou, ami mes por bisa, mi a kuminsá mi presentashon tambe ku e ta un honor, sigur sigur e ta un honor pa mi por traha pa Brandweer Kòrsou. Kaminda ami por a desaroyá mi mes personalmente, masha hopi mes fe dia madrenta. Anto ora esaki mi ke present'é na boso tambe ku esaki ta un oportunidat pa bosan desaroyá bosan mes personalmente. Brandweer ta duna diferente oportunidat fe ora bo drenta, anto despues ora bo bo ta forma parti di organisashon tambe bo por sigui desaroyá bo mes. E promé tres añanan lo bo ta den opleiding, e promé kuater lunanan sigur ta banki, den banki so bo ta. Despues bo ta bai na post anto bo ta bai hasi trabou. Durante di ongeveer dos aña i mei ta opleiding bo ta hasi. Den prome ku bo yega na ocho aña tambe lo bo bai mas opleiding i mas spesialismo, train mas spesialismo pa bo por domina pa bo por hasi trabou. Kòmende ta un trabou kaminda kontinuamente lo bo keda desaroyá bo mes, pero despues ku bo kaba tambe bo ta haña bo ta sigui train, sigui bai lèsnan. Brandweer na e momentonan aki ta konsistí di un tim relativamente hóben. Nos a atkerí 2024 25 hóben, yòn yòn. E aña aki tambe nos ta atkerí nuebe persona mas òf dies, nuebe dies. Anto aki nos ke mas, nos ke mas. Kamba nos ta bezig ku e trayekto pa hasi e organisashon hopi mas hóben. Bon. Un organisashon profeshonal i dinámiko. Anto tambe bo ta haña oportunidat pa kontribuí na bo komunidat. Un parti tambe di brandweer ku ta den trayekto aki ku nos ta full bezig, full den swing kuné ta e parti reorganisashon. Tin un reorganisashon na kaminda, kaminda nos ta bai verstevig, e proyekto yama versteviging, kaminda nos ta bai fortifiká e servisio di brandweer. Esaki ta nifiká ku nos lo tin atenshon pa personal, pero tambe pa material, kon tur kos ta hinká den otro na brandweer. Pasobra nos ta bezig den un transformashon pa hasi organisashon moderno. Nos a kuminsá na diesnuebe shete sinku, den modèl bieu bieu, awaki mi por bisa ku nos ta un organisashon sumamente profeshonal, anto awaki nos falta e parti modernisashon so. Den e trayekto aki tambe, òf promé ku e trayekto aki, nos a buta énfasis wak ku nos pòstnan ta bon aloká. Nos a focus wak ku tur kaminda tin tur pòst. Mi tin ku bisa tambe ku den e kuadro aki nos ta bezig ku konstrukshonnan òf preparashonnan pa konstrukshon pa pòst Montaña. Pa habri pòst Montaña tambe nos lo bai atkerí mas hóben, men keda pending p'esei tambe. Algu úniko di Brandweer Kòrsou ta e sistema úniko di rooster, kaminda bo ta traha bintikuater ora i despues bo ta liber kuarenta i ocho ora. Men tur bombero ta traha den shift di 24 ora, despues liber 48. Esei ta pone ku bo ta bira un famia. P'esei tambe te ariba mi a menshoná ku samenwerking, e abilidat pa traha den grupo ta sumamente importante. Bon, ku esaki mi kier a terminá, anto mi ta pasa e palabra bèk pa Feida. Danki, señor Obispo. Nos ta pasa awor pa e parti di pregunta. Kada miembro di prensa ta haña oportunidat pa hasi dos pregunta den e promé ròndu. Nos ta pidi por fabor pa keda na e tópiko di awe kual ta e kampaña Mi motibu pa sirbi mi pais. Mi ta kuminsá ku señor Pieter. Mi tin un pregunta pa señor Sambo. Señor Sambo. Señor Sambo, mi ta ora ku antes si mi no ta era eksigensianan pa bo bira polis tabata hopi hopi rígido. Segun mi ku tempu a bin mishi òf tòrna un tiki na e eksigensianan ei, esei a pone ku kuerpo polisial a bira un tiki swak. Lo bai bèk na sierto eksigensianan ku ta pone ku Cuerpo policial ta bira un tiki mas of bai bek na su tempu fuerte. Patrón ta tende e mito ei cu a torna na e exigencianan. Nunca no a torna na e exigencianan. Por ta mi no a bai hopi den detayes na e manera cu nos ta test e exigencianan, pasobra nos tambe tin diferente test cu nos ta pasa. Es mas, nos exigencianan awor aki ta hasta mará na leynan di consenso. Dus un ta asina asina bo por tòrnu na e eksigensianan. Mi tin ku bisa si un kos ku nos a bin ta hasi, anto esaki bo tin ku tene kuenta kuné den e desaroyo di e merkado laboral, ta ku bo tin, i esei ta un realidat, sierto tekortkomennan ku bo ta konstatá den bo den bo kon ta bisa den bo merkado laboral. Anto eseinan nos a bin ta atendé. Un tiki mas fleksibel kuné den e sentido ku por ehèmpel kaminda ántes bo ta pasa un spòrtèst anto na un manera rígido ta kap bo afó, awor aki si bo kai afó den sierto márgen bo ta haña un chèns pa bini bèk, bo ta haña un chèns pa prepará bo mes i bini bèk. Den e parti di hulandes tambe nos a determiná un márgen kaminda si bo kai den e márgen i naturalmente bo ta pasa, si bo kai den sierto bou di sierto márgen. Bo ta kai afó, pero si bo kai den un sierto márgen, nos mes ta hasi nos esfuerso pa yuda bo subi di nivel, laga bo pasa un tèst di nobo pa asina wak si bo por drenta si òf no. Dus e aspekto di ku a tòrnu na e eksigensianan ta un mito, manera mi ta ripití, nos eksigensianan ta asta basá riba leinan di konsenso awor aki, ke men bo no por tòrnu na nan kon ke sea. Anto si nos ta asistí un tiki mas si. pa yuda esunnan ku berdaderamente ta interesá i mustra motivashon pa nan por yega sí na e metanan nesesario, e eksigensianan nesesario. Sí, si mi mag agregá, pa loke ta trata eksigensia, lokual sí tin ta ta kanando un trayekto pa mishi ku dos eksigensia, unu ta e estatura, Esei mirando ku despues ku nos a hasi un investigashon tòg nos ta di opinion ku por bai over na baha esaki. Bo wak tambe den region a kita e parti di estatura kompletamente. Tin asta na Europa sierto paisnan ku a kita esaki pero tòg tin paisnan ku a keda ku esaki. M'a risibí un konseho ku tòg ta importante pa keda ku un mínimo i pues esei ta bezig ta kanando su trayekto. E otro un parti, mi ta wak si señor sa un ratu. No ta adaptashonnan ku nos hasi tambe teniendo kuenta ku e eksigensia di e opleiding ku bo mester tin, nos ta mira tambe riba anto t'esei mi ta papia di desaroyonan riba merkado laboral. Awor mi a menshoná VSBO TKL, mi a menshoná ku bo tin e opleiding di polis, tin un opleiding di SBO twee, di SBO drie, dus bo por stroom in. Drenta ku SBO twee, pero tambe tin otro opleidingnan manera un PKL òf un VSBO, sí, un PKL, ku bo ta bisa si e persona tin otro kursonan òf otro tipo di opleidingnan ku nan a hasi, hendenan ku hasi opleiding den den e parti di di keurmeel etcetera etcetera, bo ta neem esei mee den e parti básiko pa asina nan tambe por Por drenta. Ke men no ta asina ku bo ta tòrnu, pero bo ta evaluá si a base di desaroyonan den bo enseñansa tambe kon bo ta evaluá e nivel aki pa e hendenan por stroom en drenta. Mi tin un pregunta ku eigentlik ta konta pa tur tres, pero por ta señor Hato por kontest'é pa nan tur. Oke. Mi ta kòrda ántes kuerpo polisial tabata manda, tabata hasi nèt omgekeerd. No ta warda e hoben bin bini bin solicita, pero tabata si net omgekeerd. Ora bo a caba scol, e tempo bo a caba havo, bo tin un formulario di cuerpo policial e caba, si bo ta interesa pa bira polis, bo por yen'e. Dicon lo no haci'e asina atrobe? Ke men di cu bo por bira, ora bo a caba scol, cu bo por bira, bo ta nos bisa tres formulario, si bo ke bo ta bira polis, bo solicita pa pa bay prison of bo ta bay brandweer. Sí. Dikon no pensa den e direkshon ei? Sí, mi ta kere meneer lo mester tin un orea den Ministerio di Hustisia durante ku nos ta traha e kampaña. Pues formulario ta kla kaba i en bèrdat parti di e kampaña ta ku nos ta bai buska agresivamente, lo bai drenta e skolnan pa asina e por yega seke hopi. Alabes ta bon pa mi menshoná tambe ku mando di Kuerpo Polisial ta den kombersashon ku un òf mas schoolbesturen Kaminda ku nos ta ban wak di ki forma na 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 VSBO kaba, bo por tòg kuminsá inkorporá sierto vaknan pa pa asina ei bo por konvensé e hóben for di e momentu ei kaba pa e por bira polis. Danki, señor Pieter. Nos ta sigui awor ku señor Angelica. Danki. E pregunta ku ami tin, mi ta dirigié na den direkshon di polis. E pregunta ta, pa loke ta trata e retonan ku kuerpo polisial tin, un momento dado e pregunta, pero tambe den komunidat, kiko e polis por hasi òf keda sin hasi pa loke ta pa e parti di represhon? Pasobra tin e impreshon den komunidat ku hey, polis ta abusá òf ayabanda polis ta muchu swak. Kon mester mira henter e outoridat di polis den e tempu aki? Bon, pa mi no bai muchu off topic, pa nos keda den e parti di reklutashon, naturalmente den e partinan di e preparashon polisial, ta p'esei mes tambe bo tin e eksigensianan, anto den bo preparashon polisial tambe e nan mi bisa e aspirante manera nos ta yam'é lo wòrdu prepará pa por dil debidamente ku tur situashon ku e ta hañ'el kuné den komunidat. Dus pa pa mi mantené un tiki tòg n'e tópiko di rekrutashon di polis, t'esei mi por bisa. Keme mi sa ku nos tin diferente reto komo komo kuerpo polisial, manera minister a bisa kaba, nos ta modernisando tambe komo komunidat, komo kuerpo, bayendo den direkshonnan digital. di Direkshon di Investigashonnan Finansiero, etcetera, etcetera, un kuerpo mas teknológiko i naturalmente den e rekrutashon, den e eksigensianan, den e profil di e polis ku bo ta buskando, di e hóben ku bo ta buskando pa bira polis, naturalmente lo tin e preparashon nesesario pa bo deal ku tur e retonan ku nos ta papiando di dje aki. Pero e mes mi ta kere mira klaro ku e hende ku ta interesá e ke sa tambe e parti ei. Sí, anto sigur antes tabata tin e pensamentu ku bo ta drenta kuerpo via di e opleiding, kaba e opleiding di di polis bira polis. Awendia nos ta pensa hasta otro. Por ehèmpel, pa e departamentu forensiko òf e departamentu finansiero si tin un hende ku ta accountant, anto e ke bin forma parti di e famia di kuerpo polisial, ya kaba nos ta enkaminando e prosesonan aki pa bo por bai reklutá di e forma ei tambe. Anto bo ta hinka e profeshonal hasi e polis. Ok. Mi di dos pregunta mas den dirishon di SDKK. Kon ta midi, pasobra ta papia di integro, e persona mester ta integro. Den ki forma ta midi e parti di screen integridat pa por bai traha den instituto di SDKK? Den e kuarto di integridat, esei nos tin nos instanshanan ku ta hasi e investigashon pa nos riba e parti ei. Ke men di no simplemente nos internamente, pero tin mas instanshanan ku ta hasi esei. Ke men ta via di nan nos ta haña tur e informashonnan ku e persona ta un persona tòg wèl e ta bon pa drenta bo servisio. Un di nan ta mende mi a menshoná aworato e VOG, ku ta e Verklaring Omtrent Gedrag, anto e antecedentenonderzoek. E dos ei. Mi ta hasi pregunta pa e ta kla pa ami den e sentido ei ku por ehèmpel bo tin screening por ehèmpel di minister ta kompletamente otro for screening di otro kolaboradónan den e ministerionan. Bon mi sa mi sa kon diep esun di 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 pa ministernan ta hasi mi no sa kon ta hasi así pero mi ta mi ta supone lo ta mucho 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 mas diep for di lokual ku nos pero ieder geval pa ehersé e fushon bo mester pasa e e screening si bo mester pasa e screening si no bo no por drenta. Danki señor Angelica. Nos ta sigui cu señor Sulvaran. Sí, pregunta pa Minister Hato. Minister, mi a bai un rato den comunicadonan anterior, anto nos a ripara cu for di 2011, 2012, Minister a cuminsa cana procesonan di busca hende, vacatura, 2010, no, sorry, sorry, 2021, so, 2021, 2022, sorry Minister, tempo ta bai lie. No, pero for di 2022, 2021 tin publicacionnan cu ta busca persona den cadena hudicial, ta busca cadena, persona den cadena hudicial. Entre e periodo ei pa awe, cuanto fondo a keda aloca, keda inverti pa acquisitie di personeel? Bo ta un pregunta cu mi no tin a contesta for di cabes, cu cuanto fondo, punto ta si. Per jaar por ta, of? Mi no tin un idea. Un punto ta si cu nos a yama bon bini. Despues di e job fair ku nos a tin na binti binti tres ta un total di doshen personal. Despues di esei nos a tuma entre sinkuenta pa shen personal èkstra. Naturalmente pa bo por kampañá bon, sigur agresivamente hasiendo uso di tur e métodonan ku tin disponibel bo tin ku bo tin ku invertí. Pasobra ora e minister a menshoná e job fairnan. Kiko e resultado final ta? Kiko tabata e ex e e resultado di éxito dje job fairnan anterior ku nos por nei mei, por ehèmpel, den un kampaña asina aki? Dus, 50% di aplikantenan a a a haña un trabou, 25% kiko? No, bo no por wak den porsentahe, bo ta wak e kantidat di vakatura ku bo a habri. Por ehèmpel, nos tabata nos tin un meerjarenplan kanando Di binti binti tres te ku binti binti seis, ku kada aña tur organisashon den hustisia haña oportunidat pa habri vakatura. Primeramente vakaturanan krítiko, pero tambe vakaturanan ku di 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 spesialismo ku bo tin mester di hende pa yena. Tur e vakaturanan aki nos a bezig ta yena nan i ku esepshon di e klasnan ku lo ta tin ku kuminsá, por ehèmpel na kuerpo polisial ku nos a verwagt muchu mas tantu A start, ku esepshon di esei tur vakatura ku nos a habri awor yena. I awor aki ya mi no tin mi no tin for di kabes kuantu vakatura nan ta pero ta un informashon ku mi por fasilitá bo. Oke, danki minister. Danki señor Sulvaran. Nos ta sigui awor pa meneer Scharbaai. Sí, bon tardi. Kuantu di brandweer ta tene buska diesinku personal, kuantu KPC ta buska, kuantu SDKK ta buska? Bon, importante pa menshoná, nos ta nos a start pa logra dje sinku e aña aki, pero e meta sa si ku tur aña bo ke keda reklutá entre dje sinku ku 30. Dikon? Pasobra ta importante pa bo por keda rehobenesé i sòru ku bo tin instroom tanten ku bo tin uitstroom. Pues e ta konta pa tur tres organisashon bo ke tin por lo mínimo dos klas tur aña ku ta kuminsá e trayekto di estudio. Ok, señor Sambo kiko ta e problemanan òf e main thing ku hopi hende no ta logra tòg drenta kuerpo polisial? Kiko ta. Wak, dos dos kaminda ku nos ta mira ku tin un reto ta e parti di idioma, ku ta e parti di idioma hulandes. Anto ku e parti tambe ora nos bai hasi e investigashonnan pa determiná integridat di e persona. E dosnan ei ta kamindanan nos ta nos ta nos ta topa ku e uitval ta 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 grandi. Pero ta p'esei m'a bisa, por ehèmpel, spesífikamente na e parti di idioma, bo ta rekonosé ku tin sierto retonan den komunidat mes pa loke ta trata e parti ei. Ta p'esei huntu ku minister nos a hasi palabrashon tambe ku ora nos topa hendenan ku ta nèt riba e grens ku nan no a hale, ku nos ta invertí den nan, duna nan èkstra, laga nos bisa èkstra lès. Na mo di papia pa nan por tòg trèk bei i i pa nos por logra esei. Nan por skibié, nan por papié, ta esei ta e. Tin diferente aspekto. Tin tin aspektonan gramatikal, tin aspektonan di papia ke men tin diferente. E tèst ta konsistí di shete shete onderdeel, anto ku e diferente aspektonan ei ta bin dilanti. Danki. Danki, señor Scharbaai. Nos ta pasa palabra pa Minister Hato pa su último palabranan. Sí, danki Veida. Nos ta bai tin un skema di aktividat. Si tin un par di pregunta. Maya instrukshon, pero si tin deseo pa hasi mas pregunta, nos ta hasi un rondu mas di un pregunta. Señor Pieter. Si, mi tin mi tin un pregunta, bo ta señor Hato mes por kontestá mi. Señor Hato, antes tabata asina ku ta tin hopi hopi hende, vooral hóbennan, meskos ku meneer Sambo, ku tabata na Hulanda studiando pa inspektor. N'e momentonan aki, tin hóbennan studiante pa inspektor na Hula òf den eksterior, anto si ta si, nos ta trata di reklutá nan pa pa bin tra pa bin Kòrsou. Bo tin parti di kuerpo polisial, nos no tin hendenan solisitando na Hulanda pa un funshon ku e rango inspektor, lokual si ta ta ku pa tur e añanan ku sigur ami komo titular di hustisia nos a sòru p'e ta nos a sera koperashonnan internashonal i tambe regional i manda nos hendenan eksterior pa asina por forma nan mes muchu mas mihó. Pues nos a keda ta invertí e último añanan aki den personal dor di asta manda nan eksterior. Un ehèmpel ta Salvador. Nos a yega di manda hende tambe Aruba. Sigur mi mirando ku konhuntamente ku e den e plataforma di hefenan di kuerpo polisial ta traha riba e opleiding di arrestatieteam i nan nos ta manda nos hende na Aruba. Hulanda tin diferente trayekto, señor Samo mes lo por splika pasobra e mes a pasa den un di nan, kaminda ku bo ta invertí den e personal i manda nan e exterior. Lokual si ta bon pa mi bisa ta si tin hendenan na Hulanda ku ta interesá pa bin forma parti di e famia di hustisia na un di e tres organisashonnan aki sigur nan tambe por solisitá. Danki señor Pieter. Señor Angelica. Sí, mi pregunta final ta, a menshoná altura di e parti maskulino un meter setenta pa e femenino e parti un sesenta i ocho. Tin un motivashon sea sientífiko òf kon dikon? Anto mi no a tende menshoná nada di peso. Ok, pa loke ta trata e Danki Dios, danki Dios ami ta den gran forma. Si, pa loke ta trata e e largura e tin e tin di haber ku diferente aspekto. Den ku mi por splika esaki si hasiendo e kòrtiku konsiso sin muchu kompliká, e tin di haber ku e Tipo di hendenan ku bo ta atendé kuné. E trabou tin su aspekto físiko tambe. Anto e tin su aspekto físiko den ora bo ta kanando den un multitut, ku ki ki bista bo tin riba e multitut, ki tipo di largura di hende bo ta topa bo kuné. Dus esei ta e onderbouwing tras di e e e largura. Awo, manera minister a bisa, nos tin un trayekto kanando pa adaptá esei. Dikon? Pasobra bo ta mira desaroyonan den bo poblashon i poblashonnan ku bo ta atendé kuné tambe. Den kon haltu hende ta, bo mes poblashon tambe, kon bo mes ta limitá bo mes. Den e kweekvijver ei si bo mantené sierto alturanan atrobe si den relashon ku kito e tipo di públiko ku bo ta atendé kuné. Atrobe e trabou tin su aspekto físiko i esei ta un di e partinan kuné. Pa loke ta trata e aspekto di peso, den e parti di kontròl médiko nos a papia wei di bon salú, no solamente peso pero otro aspektonan tambe ta wòrdu di tèst. Mi kolega di brandweer a bai un tiki mas spesífiko den e aspektonan ku ta konta pa nan. Nos tambe tin diferente aspekto ta konta pa nos den kon móbil bo ta, ki tipo di laga nos bisa kosnan bo tin ku si bo por ehersé e trabou òf nò, bril, e tipo di kosnan ei tambe ta wòrdu laga nos bisa di tèst basta amplio den e tèstnan médiko. Danki, señor. Sí, por ta den e largura nobo tambe. Nos ta sigui awor pa señor Sulvaran. Ja, señor Sambo a mencion'é kortico awor ei, pero ja, eigenlijk ta un pregunta pa tur persona den cadena hudicial awor aki. Integridad ta un problema, dus esei ta causa un reto den e trayecto pa acquisitie di un agente policial. Pero kon kon por ta posibel ku un hóben djeshete pa bintisinku por tin problema ku integridat? Ta p'esei mi, dus dikon e ta un reto? Kon kon mucha mucha kita mucha skol? Òf ya, por ta pa minister mes? No, no, pero mi No, sa, pero señor wak, nos Sambo ta tin, komprende dus. no, mi ta komprende e pregunta, laga nos, wak, nos, nos ta bisa bo por kuminsá solisitá fi bo djeshete aña, pero no ta hende ku djeshete aña so ta solisitá. Bo ta haña bo ku hende ku bintisinku aña ta solisitá, bo ta haña bo ku hende di trinta aña ta solisitá. Anto einan bo ta kuminsá topa e e e tipo di retonan ei. Ke men esei ta e e e partinan ku bo ta topa kuné. Ke men no nos no ta bisa ku outomátikamente òf prinsipalmente ta e hóben di diesshete aña. Naturalmente den e grupo ei tambe bo ta topa sierto kosnan, pero tene na kuenta ku ta diferente grupo di edat ta solisitá. Dus esei ta e splikashon su tras. Danki. Danki señor Sulvaran. I nos ta finalisá ku meneer Scharbay. Señor Sambo, Den e presentacion ta tin cu bo tin e chens di crece den cuerpo. Ke hubo ke miembronan di cuerpo policial n'e momentonan aki mes? Ki chens nan mes tin pa crece den nan puesto? Kico ta e procedura pa nan? Bon, mi ta kere den den nos por proba cu den e ultimo añanan aki ta tin diferente vacatura interno tambe a wordo habri cu hendenan a bini a remarke riba dje. Mi por cuminsa na mi mes. Por ehempel, mesun cos cu Kolega a referí mi tambe a drenta kuerpo polisial un kandidat aña pasá mi ke ni menshoné komo un hóben di diesnuebe aña, anto nos tambe ta pará akinan un par di aña despues. Dus vakaturanan ta wòrdu habrí internamente tambe, anto esei ta trese e posibilidat pa e koleganan interno tambe. Sí, anto plus bo tin sierto vakaturanan ku ta interno bo tin ku abri nan, òf si ta eksterno mes ta un hende ku tin e basisopleiding di polis kaba solo por solisitá bo ku e por ehèmpel regisor di bario. E polis di bario ta un di e funshonnan ku nos a habri ultimamente i ta polisnan interno ta esnan ku haña oportunidat di krese i sigui. Anto esaki ta gana transparente tambe, minister? Abli? E ta gana transparente tambe den. Sí, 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 sigur ku sí. Bo kue den den team di di maneho nos por bisa orguyosamente ku nos tin nos promé hende muhé den Kuerpo Polisial Kòrsou komo hefe di reshèrshe i informashon. Tambe ta un hende interno ku a a a a a kuminsá meskos ku señor Sambo komo un polis aspirante i ku awe el a yega team di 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 maneho. Nos korpschef tambe mesun kos. Danki señor Scharbay. Nos ta pasa pa Minister Hato pa su ultimo palabranan. Si, danki Veida. Nos tin un skema di aktividat, pasobra e meta ta naturalmente pa kampañá agresivamente, pero hopi importante tambe duna informashon, pero tambe pa nan haña un feeling for di adelantá Kiko e trabou lo por bai ta? P'esei nos tin nos Mi Motibu pa Sirbi Mi Pais event riba nos plenchi na Ministerio di Hustisia aya den Punda. Esei ta dia di 30 di mei aki. Despues di esei nos tin mas di e eventonan aki tur luna. Nos ta bai tin unu te ku unu di sèptèmber. Tambe nos ta bai tin un bootcamp, bootcamp kaminda ku Kuerpo Polisial SDKK pero tambe brandweer lo bai forma parti di esaki pa bo por haña un feeling, ok, kiko e trabou ta enserá den práktika. Un dia tambe di deporte, esei tambe ta bai ta e kaso, kaminda ku nos ta bai sera Nieuwe Haven i asina duna oportunidat pa hasi deporte konhuntamente ku e koleganan. Promé di sèptèmber e solisitut pa e ronda aki ta sera, pero nos lo bai tin mas ronda si, manera ya mi a menshoná for di awor pa e próksimo añanan e meta ta pa por keda habri e funshonnan aki pa asina duna oportunidat pa solisitá. Algu ku nos a introdusí e biaha aki ta e asina yama matchdagen. Matchdagen ke men di ku nos ta bai tin un par di dia tras di otro kaminda ku nos ta bai hür un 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 establesimentu, un lugá pa asina bo por duna oportunidat na e esnan ku a solisitá pa bini e dia ei i hasi e tèstnan nesesario tras di otro i asina haña e kontesta mas rápido ku ta posibel. Pues den otro palabra, Den e siman ei mes ta bay haña e oportunidat pa hasi tur e tèstnan nesesario te kaminda ku por, pasobra naturalmente si ta un tèst di sikologia esei ta tuma su su tempu, un tèst médiko tambe ta tuma su su tempu, pero por ehèmpel spòrttèst esei bo por hasiel den e siman ei, e tèst hulandes tambe bo por hasiel den e siman ei pa asina e persona por haña e resultado mesora. Pues den otro palabra nos a hasi e periodo di solisitut aun mas kòrtiku. No a keda mi nada mas di invitá bo amigu, bo yu, primu, prima, tur esnan ku ta konosí pa abo i ku sigur tin interes pa apliká mesora na e Website Trabou den Hustisia riba un di e funshonnan aki i mirando ku ta trata kinanan di tres organisashon uniformá, oportunidat tin sigur, pues afó mi no ta kere lo bo keda. Danki. Danki Minister Hato. Pa klausurá e konferensia di prensa aki, mi ke yama danki na nos oradornan, miembronan di prensa i tur ku a sigui nos. Sigui e kanalnan ofisial di gobièrnu riba WhatsApp, Facebook, Instagram, YouTube, nos website www.gobiernu.cw y tambe Canal 84 riba Flow. Feliz merdia y te un proximo ocasion.